Merak jantan hanya mengembangkan ekornya saat musim kawin tiba untuk menarik perhatian merak betina. Ia akan menunjukkan pesona yang sangat indah ketika mengembang ekornya seperti kipas. Ciri khas dari burung merak adalah warna bulu ekornya yang sangat indah. Dengan kepala dan leher birunya, burung merak tampak lebih menarik. Apalagi ditambah dengan bulu-bulu hijau gemerlapan di ekornya, membuatnya terlihat semakin indah. Bulu-bulu indah yang disebut totol merak ini mempunyai ujung bulat dengan bintik-bintik kecil.